Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, mo ti anvi kone, eski gagn drwa fer katam dan fason ki fer Moris, fer tahlil apre enn mayat inn ariv dan fami? E pli inportan, eski sa fason ki bann dimoun fer salam, zot deboute, et cetera, lir naat, apre atas lame kote kibla, tou sa, eski li halal sa? Mo ti anvi enn eklersisman lor la, mersi, de lapar de nou ser Rouch AR. Toudabor, li bon ki nou rapel nou bann frer, nou bann ser, se ki ena plizier interpretasion de Lislam. Alor, sak group, sak parti dimoun, sak groupiskil, zot interpret Islam de zot fason. Nou, o Fatwa Series, alor, nou, fason ki nou konpran Lislam, li telman sinp, se Koran, Sunna, e dapre konpreansion de bann sahaba e de kat imam, de bann oulama dan sa premie zenerasion, deziem zenerasion e trwaziem zenerasion. Alor, donk, mo repons par rapor a sela, mo pou dir ou, eski dan Koran finn montre nou kan enn dimoun inn mor, eski nou bizin, apre sa, apre 3 zour, apre 40 zour, fer enn manze lor sa bann zour la, 3 zour, 40 zour, et cetera? Eski dan sa bann zour la, ena lir bann kasida, lir bann naat, deboute, direksion kibla, et cetera? Dan Koran, mo pou dir ou pena sa. Eski dan hadis Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, sa bann seremoni ki asosie avek lamor de kelkin, kouma sertin bann dimoun fer, eski ena sa dan lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Pena sa. Alor donk, bazan lor nou filozofi, kouma nou finn konpran Lislam, nou pou dir ou non, sa li pa existe, li pa form parti dan din. Tout an respektan seki sak dimoun, li pou al rann so kont devan Allah, nou, nou pe dir sa ki nou konviksion lor la. Nou krwar e nou konvink ki sa li pa form parti dan din. Kestion swivan. Eski ou ti kapav share referans hadis kot sa sahabi la ti pe fer ruqya lor bann zanimo? Irfan, de lapar de nou frer Irfan. Alor, referans la, li pa dan bann liv ki koni, setadir li dan liv ki apel Musnad Ahmad, e malerezman, pena li so tradiksion, e de lapar de enn sahabi ki apel Hanzala. Hanzala, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam ti fer dua pou li ki Allah met barakat dan so lavi. Alor li, kan bann dimoun ti malad, sirtou mem bann zanimo ki ti ena bann abse dan zot latet, li ti poz so lame, kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam poz so lame lor kan fer ruqya, lerla li ti fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, sa zanimo la, sa vas la, li ti bien. Alor donk sa referans la trouv dan Musnad Ahmad, se enn referans ki otantik. Kestion swivan. Salam aleykoum. Enn mari permet nou pou claim ziska 30 000 roupi kom dediksion pou donasion reliziez kan ranpli form income tax. Eski nou kapav claim zakat e lillah ki nou finn peye, pardon, ki nou finn peye, de lapar de nou frer Munawwar Abdul Jabbar Gulami? Par rapor a, vedir, repons ki konsern bann kiksoz fiskal, enn mari, et cetera. Alor, nou ena enn dimoun ki pli kalifie lor la, ki apel li enn exper kontab. Alor, wi, definitivman, ena sa dan enn mari, vedir pou sa lane la, pou lane fiskal 2021-22, se ke, toudabor, bizin kone, eski sa bann charitable society la, li anrezistre opre de MRA, eski li form parti de lalis de MRA ki pou gagn sa egzanpsion la? Me leres prosedir, kouma fer sa, et cetera, ki bann regleman ki atase avek sa, ou bizin get enn exper kontab ki li, li pou kapav explik ou apropo de sa. Kestion swivan. Assalamu aleykoum, misie e madam inn dir so bann zanfan kot zot par later e batiman trouve. Aster, misie intikal, dapre Lislam, bizin ale koumsa, bizin ale koumsa, kouma misie inn dir, inn arive ler pou fer par partou. E bizin met zwisans madam la, parski pe fer tou par partou. Madam pou gagn lakaz, dapre inn dir, pe fer bann zanfan, par bann zanfan. Magazin Hassan Pagoda. Sa ki mo'nn konpran dan sa kestion la, se ke, sa ki mo'nn konpran, se ke enn papa, li fini, vedir li ena rises. Alor, li pe dir bann zanfan, be, kan mo mor, sa se to par, lot la so par, lot la so par. E le prosedir, li pa koumsa. Leritaz fer apre lamor. Par kont, distribision de rises, ou kapav fer li ou ankor vivan. Savedir, papa la ki ti bizin fer, si li ti anvi distribie so rises kan li ti ankor vivan, e amenn so bann zanfan devan li, dizon, li ena de lakaz, li ena loto, li ena later, et cetera. Alor li vini, li al kot enn noter, li diviz sa bann later la, sa bann lakaz la, ant so de zanfan, so trwa zanfan, so kat zanfan, dan enn fason proporsione, egal, tifi e garson. Kan distribie rises, lopinion pli otantik, se ke garson ek tifi gagn parey. Al kot enn noter, fer enn distribision e an rezervan drwa de zwisans a bann paran. Mama la, papa la, zot fini distribie zot rises, lakaz X pou tel dimoun, fini ekrir sa kot noter, fini fer papie, lakaz Y pou tel zanfan, fini fer sa kot noter, me mama, papa rezerv drwa de zwisans. Lerla, kan mama mor, kan mama, papa fini mor, lerla, reelman, sa lakaz la, lerla, zanfan la, li kapav, vedir, zer so lakaz kouma li anvi li. Me si papa la, zis inn dir par parol, kan mo mor, sa pou vinn pou twa, kan mo mor, sa pou vinn pou entel, la, dan sa ka la, kan li finn mor, la, li pa pou gagn drwa fer koumsa. Lerla, fer li dapre Koran, leritaz. Leritaz, lerla, garson, li gagn de fwa, normalman, dan sertin senario, ki enn fi gagn enn fwa. Enn parti, garson gagn de parti. Oubien la, kan fer li dapre leritaz islamik, ena mama du défunt. Si papa la inn mor, so mama si ankor la mem. Mama la rant dan leritaz, papa la rant dan leritaz. Alor, ena enn trale prosedir ki bizin gete kan fer leritaz. Sinon, lerla, si ena lager ant bann zanfan, lerla, se gouvernman ki pou fer leritaz, lapartaz dapre lalwa ki ena dan pei. Kestion swivan. Assalamu alaikum, nou gagn drwa met enn lasenn ou enn kab an plake ou an lor, ki'nn ekrir Ayat al-Kursi? Alor, le problem avek bann lasenn ki'nn ekrir Ayat al-Kursi, se ke ena bann landrwa kot nou pa sipoze, vedir, met sa bann kiksoz, par exanp, dan twalet. Parfwa par oubli. Pou set rezon ke li pa konseye met bann lasenn ki ekrir ena nom Allah lor la, bann kab, oubien bann lasenn ki ena nom Allah lor la, nou pa fer li par rapor a sa risk ki, enn kout, si nou pa kone, nou kapav pe rant dan twalet avek sela. Alor donk, bizin res lwin avek sa. Dezieman, kifer ou pe met bann lasenn ki ekrir Ayat al-Kursi? Eski ou pe servi sa kom enn ruqya, kom enn proteksion? Lor la, ena diverzans dopinion. Eski ou kapav servi sa kom enn amilet? Sa lasenn la, li vinn kom enn amilet, ena Ayat al-Kursi ki ou sers, ou dir Allah protez ou atraver, vedir, barakat ki ena dan sa Ayat al-Kursi. Ena diverzans, ena bann savan dir gagn drwa, ena bann savan dir pa gagn drwa. Eski ou pe met sa koumsa oubien eski ou pe met sa kom ornament? Si ou pe met sa kom ornament, ou pa gagn drwa, parski nou pa fer enn kiksoz parey avek kalam Allah. Kalam Allah, nou pa fer sa vinn enn kiksoz, kouma dir, zwe, enn badinaz. Alor, donk, si ou pe met sa kom enn amilet, la ena diverzans bann oulama, sa se enn lot size. Alor, donk, le mot de la fin lor sa kiksoz la, se ke, an rezime, nou bizin dir ou, se ke evite, napa met bann lasenn ki ena bann ayat Koran, oubien parol Allah, oubien nom Allah ladan. Kestion swivan. Ou kone, mo pas par bate, mo hub, text lot dimoun, et cetera. E osi, li watch bann fim indesan e bann madam lor lot pei, sa ki fer live. E li konpar mo lekor ek zot lekor. Li swiv enn bann tifi lot pei. Kan zot fer bann demonstrasion, sipozeman, ena kout demi kouver. E mo sir zot fer surgery pou gagn sa lekor la. Mo ena enn degou, ou la enn, mo pa konpran momem. Sa fer mwa ankoler e mo repous li, repous mo misie kan li rod aprosman pou bann rapor, vedir intim. Me eski Allah pe ankoler ar mwa, silvouple? Alor, ou problem, se enn problem, ena enn gro, enn plizier problem, parmi ladan, se enn problem sikolozik. Savedir, ou misie mantalman li deranze, e sa se lefe kan enn dimoun li vinn akro avek bann malprop parey. Bann fim indesan, bann fim malprop, et cetera, bann kiksoz obsenn. Kan ou lespri gate avek sa, ou vinn enn problem mantal. Savedir, sa problem la, pena rezoud koumsa, sa bizin al fer tretman. Ou bizin fer dir ou misie al fer enn tretman kot enn dimoun apropriye, bann spesialis dan sa domenn ki kapav dezintoksike ou misie so lespri. Alor donk, ou misie mantalman li malad. Ou fristre dan enn fason kot sa li finn vinn enn problem sikolozik. Ki vedir ke par konpar ou, definitivman, nou, sirtou bann madam aziatik, nou bann madam pa pran zot lekor kont, e sa se enn erer de bann madam. Pa neseser ki bann la pe fer loperasion, vedir bann bote plastik, et cetera. Non, se ke zot pran zot lekor kont. Zot ena enn rezim, zot manz sennman, zot fer lexersis pou zot kontign gagn lekor parey. Me nou, nou bann madam res asize, res dormi, oubien manz tou kitsoz, junk e delwil, be definitivman ou lekor pou deforme. Me le problem, kan li pe konpar ou avek laba, ou pou fristre, e sa li vinn enn problem mantal. Ou isi parey, ou bizin gagn sipor sikolozik, se ke lavi li pa rezim selman dan form lekor. Lavi konzigal, li pa rezim selman dan form lekor. Alor, ou bizin rekre konfidans dan oumem. Ou bizin rod enn dimoun ki kapav koz avek ou pou fer ou regagn konfidans avek ou, parski lekor se pa tou dan enn maryaz. E ou pa pou kapav konpar enn madam ki ena 40 an avek enn zenn fi de 18 an so lekor. Sirtou sa bann kitsoz malprop ki ena la, zot swazir bann pli zoli madam e bann ki pli zenn. E osi parfwa, konsernan foto, parfwa ena bann anbelisman ki fer, ki anfet, dimoun la, li pa reprezant sa, li pa reprezant toutafe sa ki li pe trouve. Alor, tousala ena bann ti trik. Me selman ou bizin pa les ou, vedir al anporte par sela. Viv ou lavi trankil, obeir Allah, me selman pou ki ou kapav rekonsilie avek ou misie, ou misie bizin al swagn li, e ou bizin get enn dimoun ki kapav rekonsol ou, remont ou moral pou ki ou kapav retourn normal. Me pou repous li, ou pa sipoze fer sa. Ou bizin, mo kone, sikolozikman, ou gagn degou, ou pena okenn gou. Ou gagn frwader, vedir ou pena okenn pasion dan oumem. Alor, sa, se pou set rezon nou dir ou bizin swiv enn tretman. Alor, donk, mo pa kapav dir ou se ke ou bizin al ver ou misie. Me pou ki ou pa anpir ou sitiasion, ou donn li so drwa. Donn li so drwa, me anmemtan, li swiv enn tretman mantal, ou swiv enn tretman sikolozik pou ki zot kapav retourn a la normal, sinon sa pe al ver enn kiksoz ki pli grav. Zot relasion pe al ver au bord du précipice. Kestion swivant. Salam aleykoum. Ena enn medikaman ki apel Eau de Carmes. Ena 80% lalkol ladan. E bizin met de, trwa gout delo pou bwar, pou vertiz. Alor, eski gagn drwa pran sa medikaman, de lapar de nou frer Imam Arshad Juman? E kan nou retourn ver sa medikaman la, nou trouve ke sa medikaman la, vreman, a la baz, ena 80, vedir lalkol a 80 degre, 80 degre lalkol, e ena bann zerb ki zot mete, bann latizann ki zot mete ladan, e sa li servi pou plizier bann maladi, stres, nervozite, palpitasion, mo de tet, insomni, mank denerzi e mal de transpor, et cetera. E eski gagn drwa servi sa? Alor, donk, si nou get mazhab Hanafi ki pli otantik lor la, lopinion pli for se mazhab Hanafi, se ke lalkol, nou kapav servi li as last resort, vedir dernie rekour. Dernie rekour, si pena okenn lezot opsion eksepte servi lalkol kom enn sours de remed, alor nou gagn drwa servi pou sov lavi enn dimoun. Alor, donk, bazan lor la, larepons se ke, eski ena enn alternatif? Si ena enn alternatif, par exanp, ou ena enn problem stres, eski ena enn alternatif apar sa medikaman la? Si wi, savedir sa medikaman la haram pou servi. Si ou ena enn problem nervozite, palpitasion, mo de tet, et cetera, eski ena bann lezot medikaman alternatif a sa medikaman la? Si ena, savedir li haram pou servi. Alor donk, aparaman, tou sa bann rezon ki amenn dimoun pou servi sa la, alhamdulillah, ena so alternatif ki halal. Savedir, definitivman, dapre Lislam, napa gagn drwa servi sa medikaman la. Sof si enn dokter, enn medsin, enn spesialis, li trouve ke bann lezot medikaman, wi, ena alternatif, me selman dan sa ka sa dimoun la, li telman ena bann lezot konplikasion medikal ki li pa pou kapav servi lezot, li bizin servi sa. Sa se sou strikteman lavi medikal. Me normalman, kouma nou redir, se ke sa medikaman la, li haram, parski ena bann alternatif. Kestion swivant. Assalamu alaikum, Sheikh, eski gagn drwa, eski kan enn dimoun mor, nou kapav fer so kourbani? Biensir, nou kapav fer kourbani, me selman nou pa neseser pran par pou li. Par exanp, mo ve pran par, mo mama inn mor, dan mo par kourbani, mo lintansion se pou mo fami, mo mama, mo madam, mo bann zanfan e mo mama ladan, mo mama ki finn mor. Wi, li sifi. Aster, si ou anvi pran par spesial pou mama, sa osi li permisib, pena okenn problem, inshallah. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.